Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Rasuu Idra Fey baadak kinkinek tattahtan tokko bok nagasseni arasi daaguyo daagi masxasa. Nahar si malaaqah yammassa kaddili Cabdulqaadir Kaamil Maxammad Mangihi malukti eddanukta saatna 2 madbal daffina ayyelli tokkenna mamaluli akinni rah daksinimma. Caafiyat xaagida waktahan daagut waxa ittikta wayya Jibuuti ke caafiyat wazaarata baggalu saduhu abaanah iningixlukin eddi geytimanam. Abbo ko suktenim daagi masxasay dagaddi fakotuy arasihi daagu. Jibuutik nahar si malaaqah yammassa kaddali Cabdulqaadir Kaamil Maxammad gubaak asaakuna malukti daffina akinni malaaqe makkoh tellemiye to daffinaha addalnamma malakinni arah daksenimiye toh naharaka cundarri dayloy erkedlelehe xaagida kulsa ellibasisan gurritteye. Anammahay to malah tugaxa ittekni raytuki mansafitti xaagida daddissonuhu eddi boystanan faddintahta maloli arxat hanam akinni elli akul suktemiyay sihan daagu Ibrahim Saaraksi tallihi abbil. Nahar si malaaqahen Cabdulqaadir Kaamil Maxammad gubaak asaaku daffenay mango administratifanal tekkeyi namma malakinni arxisenima. To namma malay oggolu ministirat kahtexeki nahar sitti cunda urri dayloyu faddimtahtani arxat hanam keela kalmerrayte xaagida baadho haddal dadlisanamkinni itta elle geenima. Tama namma mala arxa daktuhu mango malukti edde tengele arxi cadaalat malaakay, turborito malaakay, sayoke daala malaakay, rakaakay kadinto malakey, ittinciko malak inkih edde yengelena. Gabuuti xukuumatay fooxat baadho habbakakeni urri dayli garke kakyat xaagenin geyanangidah naba maxlakinni. Nahar si malaaka daffena haddal abeh yayyabih addal kassisemi gabuuti xukuumat ahat faddama cundarri daylih ciishata yaymaacenimkinni. Caksi hiyyem tama daffenak hadafa naagatih addala cundorruyu xato faraake ken buraarih maraha ken garkeenih yaarigeenih ken xataanamkinnim kassise. Daffena haddal dayyosenih yanini malayi firma elleheeni addal mango wazaaratak himeeteh yammari kaaduna firma elleheeni to taama abelonomikinni sitta elle geenimo. Nahar si malaakih madabal tekketan daffenar amogerak cundarri dayluhu xatoh migditte keenih abaanah faddemmi ittama sittalih yagdubenimkinni sittak corbenim. Daffena kah daffena sunu saakun nahar si malaaka yamiraxsiyan daffena erkalli lurri xaalati xaagidi to daffena totiya yani arsigidi arxat nahar si malaaka komite kahe wo komite kulli minister kin wadi suge wo minister le daffena arsigidi le tamin taqsune wo urri xaagidili erkalu raxat kah naariginnaha kenge ken burah marankihi yani gidibi xaalad hadat yanini wo xaagidi maxa tekke maxa baana faddintah arxuku arsigidi ele tamin taqsune tokkeli tekkem mangom tekke to tekkem arxat hayahayne hinamay kaadu cusubuk faddintahtanin kaaduna arxat hayahayne saaki daffena to hini yani ministerat komite interministère fooxala dayusnihi tokkeli yani to urxat kah naariginnaha baadho habba totiyat yani kaddam yani ka daktahtantiyay totiyat sisu kadda oblaye nahar si malaaka sisu karxat disu kahe wo dise ele tamitehi asaakuna totiya arxat dagisnimi yani rapport kakayne to rapport saakuna komite interministère yani valide arxat dagisehi insha Allah wo xaagidini nagaya wo xaagidi nagaya adda kak fikrono wo xaagidi nagaya adda bilon. Laxabur elle taamiton waanah yanin hadafayi daylake loonuh yanin garkeenih elle yaarigeenih yaninimi wahan madurkitala gamsoonu faddimmi ittaamal kinni firma sittalih heeni xabeenim. Nahar si malaak miraaxiseh yan daffenay mango malukti edde tengele nammahaton malay edde abih tugaxtiki merraytuke mansafitte xaagita wugitta tanimkinni yasiyan dhagah gobal Intisaar Ibrahim Sitali. Naharsi malakih gubak tekkeh tan daffeenay namma mala arxatkak hayye heenih nammahaytoh malah tugaxtik ayyuntah merrayti xaagida elle dadlisaananna. Toh daffeenah foxat naharsi malakah yan Cabdulqaadir Kaamil Muxammad ke mangu malukti eddetengeleh ekkaadu arxih merraytu ke mansoofam malakay dabaaca ke wahan gamsih malakay rakkaka egdintom malakay gabuutik magaala habbay adda xaagidah malakak todde taate makkaabe ke komitey toh taamala taamittuwaytah tan socoltikinni inkih eddetoh durema. Mangu wazaaratak eddetengeleh tan komite biswayti ayyunti leh yanxeya ke toh inkih elle dayyoseenih en arxala xalli ke malahkinni tokkel arxatah hayye heenim usun abennih yenin taamala ken faatite naharsi malaka tokkeli dayyoseenih yenin malayi baado habbalkinni tabseloonumu. Mangu wazaaratak metteebanni taamal itta xattay dayyoseenih yenin taama naharsi malaka meraaxiseh yan maluktih daffeenala dayyoseloonu namma ayyaamih addatkinni toh raddi gaxseloonumu. Tamaxat inkih cambaalaanamsi sukuk ayyunti baabuurat waytiki yaffoofemkinni edde cambaalaan. Asaku mattacaril daxarsittum marah kuuran project bisoh ellahan migdiktik gerak aydakakinkinni tokkel garsenni tokkel tekkeh tan daffeena tacaawi malakah yanna Yaasiin Xuseen Buux istincikom malakah tanna Muna Cismaan Adan ke tama taamah midigikinni edde geytimak sugtim. Tama project midig tokkel geytimak sugeh yan maraha caawika kiddaxayaanamalla maybalalac abeh taway barritem maraha inkih Aaro Nuuxil geddah tan caawe inkih kakelle istifiideni tonnah kaaduuna kuuran xaage daxarsittum marah kursalle bassisan mala arxat huuhu tamakkella aydakakankinni kah garseni. Tohokkal arxih tokkel xiggiltim sitincikom malakah enuwita madam Muna Cusmaan Adan akinniyihe. Tamakkel cikom malakah tan madam Muna Cusmaan Adan eddiyabtih tan malxunnah raaka adides disu marallihi program linuhu iyanam ittetuhu barri mara kuuranki caawi xaddulelli kelsanah yanin gurritte arxih tuubaadu dalkinit garah yanna xeyakkinelli kelsanah yanin gurritteyye. Toh kaddabtuy baado siyasat adhawahtani iyanamkinni ittimiy tonnah kaaduku baado dadalay ayyunti dadalki maddur dadalah kaaduk ariicu takkuwaytam akinnim caddusi arxihi ayyuntata mangih kuuran baado looxyaha garaytamaka ayyunta kelsanamaya tama project tugaxa ittiki maggo maaliya afaddimeli arxih yagdubonuhuy immaya ayyunti faydiki manaba iyanamkinni ittim malak tamakkel katassehtan malxuluyu. Tama project abtu foxata tanim caawi wazaarata akinniyihe tama mala nammaddal inkihi siitalluku taamiti loonimihtikinni caddusimiye. Amo garak baado habbahen Ismaacil Cumar Gelli foxat kakinih yan abtu tugaxa ittiki caawi duddeluku arxihi kuuran xaagidah baadulxiyah ayyuntata garaytanki tonnah kaaduku Aaro Nuuxil gedah yanna caawi elle dadilsanam faddintah tanin gurritten maggo gulohtanit tan programittita arxatihi tutiyal baado habba faatitnah iyanam akinni itte. Tokkel caawi malakah yanna Yaasiin Xuseen Buux yaabi usug iyam ah gubal Intisaar Ibraahim Gambaacele. L'électrification rurale est un sujet de préoccupation nationale. Caawi malakah yan Yaasiin Buux foxat kagaxeh yan aydakakanay daxarsittum marah kuuran kennih ellihanah yan migditte dadlisnay arxuku tokkel edde yangelemihi nabam rufuyohaytakinni iyimo. Finigu magaalak derikkel yan marayi diihu geysisnamni xukuumatak xadafakteena iye gabuuti xukuumata nibaadhoh addaka yawceh yan caawiki kuuran haytam niyattam dumay toh taamat edde yaninikinni iyimo. Magaalal yan marak fuddihi barril yan mari xakkisitah iye kuurana. Daxarsittum marah cusba caawi énergie solaire Aaro Nuuxil geddah tan kuuranay linoh iye gabuutin mari edde yastifiidan gidaha gabuuti xukuumat rikek taamakinni elle gerisamay tohuk tawceh tan kuuranay caawit yastifiidenin kaaduuna abeloonu iye. Tohokkal tokkel xiggilah yan daagu tugaxa ittikkosit malakah yan massakaddali Cali Xasan Bahduun asaakuna asinni madabal shinah awlaytuy tonnah gabuutil madabah yanilli angarab ayyelli. Tokkel koosit malak tamakkel kah bullu haytaninah shinah awlaytuy gabuutil madabah yaniki kaallih timitih tan macarni irgah cadhme garayyu kunnabali. arcih arcih baykuh namma lekenit abek gama dalla namma adda namma baaluh fanatinih yan siitalluk abidit siitallih walaltih. Tunnah kaaduk badal maraakib makissah tan uminit tilsaduh ilyan gicilin gurritti wagga hayta magaaradenih tohkah kinni mashiina Afrikah gaysalla baddigitala abaanah yanin daxxayri Baabul Mandab dicistah yan arxaliddi geytimah toh gera ka sinni maraakib ke tillummuh caagida baddigitalla illa abaanah yanin innih daxxayri candaffilukah abunu duudaaninnih to abto tasoonuh malaaki makkuh daffeena kinni malaakallih yellenim. Tokkel arcih ciggilah yan daaguh tugaxa ittik caafiyat wazaarattak todditaadi makkaabi yaabih. Caafiyat wazaarattak todditaadi makkaabi tamakkiliddi yaabih yammalxul Jibuuti ke caafiyat wazaaratta tawayya ayyamkak nansaakuy takki baggerulsaduh abaanah yanin aggiclod geytimaanam cadduysih. Atma dalkah tugaxa ittik agatak cuggaanih nikractah tan baalulah marayye ni baaluh arcih ni cidmat gita farakka yamaatih ya anne turubah. Toh gerak toh lo macarlih tanna giclu abaanam faddintasaduh atma baggilu dalkal saduh tan nangaxalluh caafiyat wazaaratta mangummo arxat hayti iyanam iyyi kataysih yan malxuluyo. Toh arcih dayli waado takkayih nammay mansafittiyi kalah kaaduk tama dalkal saduh yan geysis ayyumtat abeenikiye. Amo geraka saduh yan gaxallunuh tama dalkal gulguluh yaninim cadduysih. 20 takkeh tan dakaatiirah arcih dakaatiirah yan maray 20 takkeh hiyya haa tugaxa ittik rakaakayti kinay 10 darak kulli dakaatiiral haynim hayni iyanam iyyih. Toh togorrayo oboxuyo tonnah kaaduk koopikedusul kaaduk hinim cadduysi 20 takkeh tan dakaatiirayo tama hinkih deyikkik tama dalkalka ayyumta gamisnu akinni iyanam kinni iyye mellaxbuh iddi yaabih yan malxul. Toh kalah yanih yan daaguh tugaxa ittik agatak sanaacatta caagida dadlisaanam taddumih tan programittita kul sabah siisoonuh tawayyi kuytah loonuh yanin sharikatittih mari manggih kadda giclu kinni eddi geytimaanamayo. Ayaysih yan daaguh Ali Axmed Aksiitallih abin. Maddur caagida Jibuutil sidii caddah kurrumtah nahar siddah tugaxtek bucriy, laxay dorriy, gillaabi kinni yakkenimiy, toh arcih secteur primaire-il idhiggihan idda akinni. Nammahay toh iddah tugaxtek sanaacattay carwaddisniy gitittebbixa taddumim kinnih toh secteur secondaire-il yaadhigeenih yanin idda akinni. Siduxay toh iddah tugaxtek seehadaha abaanah yanin taamal kulsih toh biirol aboonay kalah mango aruxal aboonay seehadaha bahan taamay secteur tertiaire-il yaadhigeenih ya kinnih Jibuutil inkih mangummo tama idda kinnih Jibuuti madduruku secteur tertiaire boorul baxar tabanke kunoy kinni yakkime. Jibuutil sanaacatta caagida kadda aku kinni lemiy arcih boolul tii kaddah kinni sanaacatta caagida Jibuutil ettanime. Arcih unda sharikatittih tugaxtek tawayya Jibuutil dhissimak kinni dhissimtamay sanaacatta caagida Jibuutil aysuku taysi. Sanaacatta biiro kinni tamakkelle gufne edde abnemiy. Tama biiruh tugaxtek Jibuutil sanaacatta dadal kinni kah yan gicillenime. L'industrie est le seul endroit où on peut créer des emplois pérennes. Tamakkel sanaacatta aaciseyni edde yaabeh yan madxullo maddur dadalaha sanaacatta kadda fudhto tani kinni iyyemiy. Tunnah kaaduna cundaaneyta taamat xulsoonuh sanaacatta dadlisaanam faddimtaah. Jibuuti xukuumatak naharsi hadafa iyye sanaacatta caagida dadlisaanamay. Jibuuti tunnah kaadu maddur waadollo arxat hayya hayte programak siduxayto fudhottanim kinni cadduyseme sanaacatta caagiday toh 2020 sanati haddata Jibuuti fiirissa hayteh tan madduruk sanaacatta caagida siduxayto fudhotto ractam kinni warsime. Le secteur privé doit jouer son rôle de leadership. Jibuutil tawayya sanaacatta sharikatittey kuytah loonuh yak 30 geytimtaah. Takkel affar sharikat kinni gufne edde abnemiy toh arcih TGM dicisittah tan sharikatay Maryamal idhiggihanah ya kinni tama sharikata timaatim kinni bixissam. Nammay haka Nasma sharikata gufneh, Nasma sharikata tugaxtek Jibuutil burri kinni bixissamay siduxaka lakre bixissah tan sharikata akinni gufne edde abnemiy ferey haka tunnah kaaduna bacitte bixissah tan sharikata akinni gufne. Annagu wallahi markii u horreysaan bilownay, horta de waxaan ku bilownay Tamakkel nasmah carikatih abba edde yaabbeh yan marcul awayya tabanti akkeh yan undaaniyta tamsisna iyyeh deyi wakti haddatta 20 yakkeh yan martaamat culsennu kinni iyyi. Marka waxaan doonaynaa intaa in ka sii badan inaan de aan samayno de. Imika ahaan ilaa tobaneeyo weeyaan. Sido cakka Maryama diqsittah tan carikatay timaatim bixissah caacisina kinni yabtemi usu kabeh yan yaaballa 10 yakkeh yan mara tamsiisanam warsi awayyih bakay deyi wakti addattunnah kaadu 20 yakkeh yan mara tamsiisolunum tiya kinni edde yaabi. Warshadaha adduunka jira in la sameeyo. Halkana dhalinyar ilaa lix qof gaadhaysa ayaa shaqo ka heshay. Tamakkel fere haklak bixissah tan carikatih mas'uul kinni daagusnemi usoko abbeh yan yaabal awayyih bakka lixe yakki mara tamsiisanam kinni warsemi deyi wakti haddatta taama mara nama marduufuh ussennu kinni iyyem usu tamakkel abbeh yan yaabal. Ballaadhino oon ka dhigno haddii toole warshad weyn oo Geeska Afrika ka hawlgasha. Sanaacattab biiru madduuruy maaliyaake sanaacattab wazaarattah gubaak taamittah teetika hadafa taamasinnak calligiyuunuh sanaacatta dadlisaanama akinni. Nous sommes en train de préparer une politique industrielle. Tamakkel sanaacattab biiruk ciggila sacal kinni daagusnemi usuko abbeh yan yaaballa sanaacatta dadalah tugactek Jibuuti cukuumat yamaat waa 20 sanati haddat madduur caagidah fiirisseh tan malakka sido caytoh dimmo kinnim warse sanaacattah caagida dadlisaanamay sanaacatta dadlisaanamakka hadafa taamasinnak calligiyaanah raagah yan dadal arax dhaksaanam kinnim warse. Donc, nous, notre rôle en tant qu'administration. Kaala ciggilten sanaacattah caaciseyna akinnih usukko tokkel abbeh yan yaaballa tunnah kaadu sanaacatta carikatitti mango waadul kelsaanam akinni warsemi toh arxih abbuud maalu elle hurgitoonu duudan migdittel cokol keenih yakkeenih daagi caddul tunnah kaaduna cadaaga caagida elle tan gurrih caddul daagu keeni tabsaanam warse tunnah kaadu aydakaakan caddul ken kelsaanam kinni yascissi. Raagah yan dadal araxa dhaksoonuh Jibuuti cukuumat sanaacatta dadlisaanamal malisseh tama caagid cundaaneyta taama geysiisoonuh kadda tuddiq alleli. Iskuulaat culumih waqtit anuku tugurri rakaake caasimatal kah yekkinnah ukumuh iskuulki collège fakkinni yekke gamadalla kimaali cayru nammaliise fakkinni ciggeelisenna. Tugurrili nammaliise fanalla urri malcina boolki baxar tabanta kinni yakkini ya tokkil barissa mucallimaatah tugacteki kulli melle barsaanliiseh mucallim 30 ke malciin takke gabatta muumih barittuh iskuulaat barissa mucallimi 10 ke 9 kinni takkim too iskuulaati culum elle yakkenna sinnih yabloonuh tubbaritto wazaarattah afakka macarli irga edde tuxdureh rkaakay maray profeh yanna Cabdulmalik Maxamed Bunayt fuuxatka keeni iskuulaat fakkinnit inkih kinni edde tuxdureen. Cabdulmalik nellih geytimakay, Jibuutiki irgay yaani tamannah maraaka faktimit nannuhuy kulli rakaakayal tasaaku tamannah idan fakkim yakke asaaku asaaku le nannu ta tugurri rakaakayaka elle geytino liikadday 206 yakri liikil geytima, lise 600 gufah yan urri kaaduna geytima. Tokkeeki tasaaku tama sanatay insha Allah mice sanat yakka innahay, weysane, nellih geytitan kan iskool abba kaadu yani ta iskool usin kasisnama kaaduna iskool micenal geda naga yani baritto micenal takke namma établissement fanalay tohuhu faataake weysa kudarinaha kahaga xisnama ta iskooluk abbobtih geytimi yah maraake rakaaka yani kaaduna abbobtih yah maray ittalih taamitah yah maraya inkim bulleh inkim yani weysa falah yani kinnim tan bullehi tohunu gadda keeni kaxisna. Wassalamu alaykum. Dagu kuuratehtani dalam dabbuk kinni sinih raaqe numuy dagu tugax ittiki tikke Gabuti Rasul iskuulat elluh lam gurras cassayyan dagu akinni di nan numuy tawax tugax tikke 10 rakak waktahyan dagu akinnih 10 rakak alkaadu 1 rakki babbaritto ki fanti baritto 6 rakki babbarittoh iskuuli culum yakke gamadal tawax tugax ittik fanti barittoh iskuuli culum kinni atikkemiy. Atokkel kaadu 1 macnaha rakki babbarittoh iskuulatak fuddih luyna caddo takka hinnamay kaadu 1 iskuul culum elle keyyan gurra yasmatunuh ka caysteninah. 10 rakakayih prefeh inuwi Cabdillaahi Darar Cukkiye tunnah kaadu kaalih rakakay socul-tikke tubbaritto wazaaratah mas'uulini kulli iskuulataka fanti barittoh iskuulati fanah kinni caystenimiy. Atamakkil kah tableninah barsinitteh yanih yammaraki tunnah kaadu 1 darsaya fanti baritto barittah yakinni gufni edde abinimiy. Iskuul culim faduwayya cadmic gurral yakkeme yasmiteninabam rufu kinah caytamat akinni yaabenimiy. Tunnah kaadu 1 macnah cagay wakti tama iskuul culim cadmic gurral yakkuh abak sugenihinin taamumiki ella cabut cadmic gurral maktenim akinni yasmitenimiy. Darsa kalbisa taduk kinni tasaaku fanti baritto darsa culum ellabtemiy. Atamakkil dagu sinihinin sacarah tugax ittik kaadu 1 iskuul culum tadacallud yakkuh tubbaritto wazaarataki tunnah kaadu kinilih tacabbatih tanna socul-tih kul saligadda gacsa yanam kinni iyyemiy. Atokkalla kaadu 1 iskuul culum cadmic gurral yakkih abbahaninan cawlak ella cabut cadmic gurral makkitnih darsalla baritto caagita tamcim caagita yanam kinni iyyemiy. Tunnah kaadu 1 tubbaritto wazaaratay sinni lacalaka agatak tubbaritto makna cannafi baahuh tangicilihiyah abtunabama faatuli yanam kinni iyye. Akki carag Cali Sabiix rakakyal kaaduna cumdo iskuulki kolej iskuul culim mice gurral yakke gamadala tawa liise culimi fakin kinni tekkem. Namma liise urri tokkel Cali Sabiix rakakyal 1050 kinni yakkeni iskuulat fakimi culim yakke wacdi abbofti yammarake urri barissa mucallimat inkih kinni tokkel arxal sugenih. Cali Sabiix prefeyan Maxammad Waabari Cassoweke rakakay maglisih abbahyan Cumar Axmadi inkih dagetimaq sugenih. Tubbaritto wazaaratah afaka Cali Sabiixini inspekterih awayhen Xasan Barreke wazaaratah afaka yimete mari arxal sugen iskuulat culum elle yakkenah wagittoh. Atokkal kaadu tunnah Gersi rakakay tek fuddih inkittino mandaral ediggi caytanah Dikir rakakayih al tugax tek kaadu 1 iskuul culumih attiya tugax tek kaadu cadmic gurral atikkih. Atokkel iskuul culim kah yakkenah luynah tugax tek kaadu tunnah rakakay prefehyan Maxammad Shiikuy rakakak maglis abbah inuwiya Cabdiraxmaan Yunis Cariy. Tunnah kaadu tubbaritto wazaaratah socul-ti kaadu tunnah fanti barittoh iskuulih fanten kinni caystenimiy. Fanti barittoh darsah tugax ittik sitata sidi cabulta akinni yakkenimiy. Tokkel Dikir rakakayih prefey sini kah cok suggu inninah tunnah kaadu rakakay maglisih abbay dagetimaq sugih. Ato iskuulati culum elle yakkenah sinnintih yablunuh tokke fanah kinni caystenim luyna waadullo. Dawuk ella cabut may saddaga kinni geysimtamay koona karamatinihyan awki badha Khadar Ibrahim Xasanay waak sugeni geytimam kinni warsanamaya tama awki badhi pompier askarah madabal arxih faaraxaadal suge awa giddinah Xasan dicisitahyanimih gabat kinni yanimi tama awki badha budah marake ka ediggah marah inkih tanibrollo ka kata tududana hinnamay goy tududana toh 30,000 foyyay sagaalay 10-ke baxaar kinni, 30,000 foyyay sagaalay 10-ke baxaar kinni. Arasi dagu ko caalan dagul atabinnuh caalan dagu kenihyan dagu tugax ittik arxi candiyatinihyan dagu tugax tikke Shiinaki Afrika fanatta maaliya caddul takkeh tan daffinata namma caytu hedda fakkimtih yaysihyan dagu Cali Axmad Aksiitalih abbin. Shiinaki Afrika fanal maalay dorrih waadulu namme caytu daffina kimalla Shiinalla fakkimti. Tamma daffeenat namma ru'us kinni sugeenimi kimal fakkimtih laxbut asaak kakkamaktiinih toh shiinakka gubaamu taraca mandarayya gunzu dicisiteyya kinni tamma daffeena illi akkok sugtim. Tamma daffeena haddal mangoomut walaliinih toh Afrikal sanacatta xaagida illi dadlissan gurrayya bucri xaagida daban wilul illi han migdittiy rakiib uddisni Afrikal illi dadlissan migditti wagga haytam kinni toh baabur gita takkayya, tireen gita takkayya mango adullo nafciddi inni yahyan gititti illi dadlissan a migditti e kinni dawa illi tekkim. Afrika ke shiina xaaffanatali gidina mal filyene dabanna maalay durrih waadullo akkok sugtih tanna taama milyaarak addah sugtih tawayyali gidina mal fiikke tabanki kunuy illi uffih inikkelle gedhsiinih kut kusaacala namma baacuffanatta maalay durrih waadul takkih tan taama 100 milyaarih dollaaraka amu kinni tuuffime. Tawayya shiina ke Afrika fanat maalay durrih waadul takkih tan taama sanata ka sanata namma marduufuh kinni ossimtamayya tamma daffeenat mango mas'uulene tengilih toh arxi mango baadhudah abbooti kinni edde tengilimeysiitatta 300 amu takkih tan mas'uuleniyye baadhuh abbooti, xukuumat abbooti, sharikatittih abbooti inkih edde geytimtah iyya kinni. Daaguk laxbut yan daaguh tugaxtiki Tinizi Libyala agat inkittiinu xukuumat dhisoonuh wagri mablo kinni tokkil fakkimtimi yaasi yan daaguh aggu Baracli Axmed eksitan laxbut. Libya ye namma raxa labadhsimti wagrisoonuh sifan mablo Tinizik inkih naba mandaray Tunisile yaadhigeenile fakkimti. Tamahak hadaffa agatta inkittiin xukuumatta dhisaanama akinni tamma daffeena hata tamakkelle mablukah abaanama nammadda akinni toh jerinalla Kaliifa Xaftarra miraaxisah yanna eddayya xukuumatalla saduh tanihiyyaakki xukuumatayya naharsimalakkah yanna Faayez Al Saraja miraaxisah iyya kinni mablukaha fakki mablukaha takkimiyye mablu fanatkaka takkimiyye sifaha galli maruukke caalamaka mango baadhudaha saculti kinni sifaha fanatta keenik yabtamayya tokkel mango xaagida kinni xallikaka gurrise luunumuy toh siyaasa waadul tibbidheh tanxiyay maddur waadul yanih yan gidbaabinay saay waadul yanih yan gidbaabina kinni xallikaka gurrise luunumu tamma daffeenah addalay tamma daffeenak amu gidhaak hadafa namma raxa labadhsimeh yammara yasgallinime ekinni. Kataatak sugtan daagya migdit mikaadiri hadhaxlukne kataateenime kul saragadagaya Jibuuti Telefizyoon dacteetan waani sinita maca. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.